Shwmai a chroeso i'r ysgol ddigidol. Yn y fideo yma, dwi'n mynd I ddangos I chi fel mae mynd â'ch fideos Adobe CCExpress i'r lefel nesaf. Yn o ers fideo yma, dwi'n mynd I ddangos I chi fel I ddefnyddio gwefannau eraill yn ogystal ag adnoddau gwahanol o fewn yr app mwyn gwella safon y fideos allwch chi gynhyrchu o fewn Adobe CCExpress. Mae'n agosau ar ddydd Gŵyl Ddewi yma yng Nghymru, felly yn yr enghraifft yma, dwi'n mynd I greu fideo sy'n canolbwyntio ar y pethau bychain. Ar dudalen cartref CCExpress, cliciwch ar y botwm plus mwyn dewis project newydd, a rydyn ni'n mynd I sgrolio lawr a dyn ni'n mynd I ddewis fideo. Cliciwch ar hwnna. Fel teitl i'r fideo, dwi'n mynd I roi Gwnewch y pethau bychain. Clicio ar nesaf. Ac yna, dwi ddim am ddefnyddio templed, dwi'n mynd I glicio ar y botwm sy'n dweud dechrau o'r dechrau. Pan fydd y dudalen olygu yn llwytho, peth cyntaf dwi'n mynd I wneud yw ychwanegu'r teitl i'r dudalen gyntaf. Felly fan hyn, yn y canol, dwi'n clicio ar testyn, ac unwaith eto dwi'n mynd I deipio Gwnewch y pethau bychain. Nawr, yn eitha syth, mae hwn yn gyfle da I ni edrych ar y themau. Felly, draw yng nghornel top y sgrin ar ochr dde, fe welwch chi y tab sy'n dweud thema. Felly, cliciwch ar hwnna, a allwch chi sgrolio drwy'r themau gwahanol sydd I gael, a dewis un I chi meddwl sydd yn addas ar gyfer y prosiect yma. Nawr, dwi'n mynd I ychwanegu 3 o'r pethau bychain, sydd modd I ni wneud adre neu yn yr ysgol. Felly, mwyn ychwanegu sleidiau ychwanegol, mae eisiau clicio ar y botwm yma gyda'r arwydd plus, unwaith, dwywaith, tair gwaith, a dyma y sleidiau ar gyfer y pethau bychain dwi'n mynd I sôn amdanyn nhw. Nawr, fe sylwch chi ar y diwedd ein bod ni'n gallu gweld credydau a neges glo. Nawr, yn y prosiect yma, dwi ddim eisiau gweld y sleidiau yma. Nawr, does dim modd I dileu nhw, ond fe allwch chi wrth glicio ar y 3 dot, fe allwch chi ddewis cuddio y credydau a chuddio'r neges glo. Felly gnewch hynny, a nawr dim ond y sleid agoriadol a'r sleid I bob gweithred bychan sydd â ni. Ar yr ail sleid, felly dwi'n clicio ar yr ail sleid, dwi yn mynd I ychwanegu testyn yn dweud am y peth cyntaf allai I wneud. Yna, dwi'n symud yn syth ymlaen i'r sleid nesaf, felly dwi'n clicio ar y sleid nesaf ac yn ychwanegu testyn ar gyfer y peth bychan arall allai wneud. A nawr dwi'n mynd I glicio ar y sleid wag nesaf, felly sleid 4, ac ychwanegu y testyn ar gyfer y peth bach olaf. Dwi wedyn yn mynd I ychwanegu sleid clo, sleid I orffen y fideo, felly I ychwanegu sleid arall, dwi'n mynd I glicio ar y botwm plus fan hyn, a dyma ni sleid 5, a mewn fan hyn, dwi'n mynd I ysgrifennu dydd Gŵyl Ddewi a rhoi'r dyddiad. Chi'n sylwi beth sy'n digwydd fan hyn gyda'r a'r to ar I benne. Nawr mae hwn yn rhywbeth sydd yn digwydd. Mae rhai ffontiau ddim yn ymateb yn dda I weld neu a tho ar I benne. Maen nhw'n gallu bihafio gyda a neu o neu I dot, ond mae ac yn gallu creu problemau. Falle sylwch chi bod rhai themau yn gweithio'n well na gilydd. Enghraifft, yn gweithio'n iawn fan hyn. Iawn, mae'r fideos yn I lle. Nesau, ni'n mynd I ddefnyddio gwefannau mwyn chwilio am glipiau fideo a chlipiau sain. Nawr, y gwefannau dwi'n argymell I chi ddefnyddio yw Fidevo, Pexels, Ben Sound a llyfrgell sain YouTube. Fel allwch chi weld, yn ogystal â CCExpress, dwi wedi agor tab ar gyfer fidevo.net, pexels.com fideos, bensound.com, a hefyd llyfrgell sain o fewn YouTube Studio. Dewch ni gael dechrau gyda'r fideos, felly ar dudalen Fidevo, felly dwi'n mynd I chwilio am dishes, a gweld os oes y fideo o rywun yn golchi'r llestri gael. Nawr, mae eisiau chi osgoi rhain sy'n dweud sponsored by iStock. Dyw rhain ddim yn fideo sydd am ddim. Nawr, ar Fidevo, bydd rhai o rhain hefyd ddim yn rhadeg am ddim. Chi'n gweld fan hyn, os chi'n gweld taran, mae hwnna'n meddwl bod y fideo yma ddim am ddim i'w lawrlwytho. Mae angen talu. Mae eisiau chi chwilio am y rai sydd yn dweud free. Nawr chi'n gweld, mae rhai fan hyn sy'n dweud free. Mae eisiau chi chwilio
am y rai sydd am ddim, achos dyn ni ddim yn moyn hôl cerdyn credyd mas. Nawr, os nagych chi'n gweld rhywbeth i'ch eisiau, falle bod eisiau chi newid eich chwiliad. Yn hytrach na chwilio am dishes, falle dwi'n mynd i chwilio am washing. A nawr fan hyn, mae yna fideo fan hyn o rywun yn golchi dwylo, alle hwnna weithio'n iawn. Neu mae hwn, messy sink, mae hwnna'n berffaith. Iawn, mwyn lawr lwytho'r fideo i'ch eisiau, cliciwch ar y fideo, ac yn y ffenest sy'n agor lan, fe welwch chi y botwm gwyrdd fan hyn sy'n dweud free download. Felly dwi'n clicio ar hwnna, fe welwch chi lawr fan hyn ar y gwaelod bod hwnna yn lawr lwytho. A'r hira yw'r fideo, yr hira fydd yn hala i chi lawr lwytho. Beth am drial gwefan arall ar gyfer y fideo nesaf? Felly draw y fi te, dyma pexels.com fideos. Fan hyn dwi'n mynd i chwilio am coat neu clothes efallai. Nawr ar pexels mwyn lawr lwytho, does dim angen clicio ar y fideo, dim ond clicio ar yr eicon lawr lwytho yma sydd fan hyn. Mae hwnna yn dechrau lawr lwytho'n syth, fel allwch chi weld fan hyn. Ac yna dwi'n dilyn yr un broses i chwilio am y fideo olaf a'i lawr lwytho. Beth am gerddoriaeth de? Dewch ni gael edrych ar ben sound. Nawr, eto, mae rhai o rhain am ddim, a mae rhai sydd rhaid i talu amdanyn nhw. Allwch chi weld fan hyn bod rhai sy'n dweud download, mae rhain am ddim. Ond wrth fynd ymlaen i'r ail dudalen, fe welwch chi, chi'n gweld bod rhai ohonyn nhw'n dweud purchase. Felly, mae rhaid i chi chwilio am y rhai sydd yn gweud download yn unig, a mae rhaina am ddim i'w defnyddio. Allwch chi glicio ar y botwm chwarae i glywed. Clicio fe eto i stopio. Gallwch chi hefyd chwilio yn defnyddio llyfrgell sain YouTube. Mewn fan hyn, allwch chi hidlo wrth glicio fan hyn ar y twndish a chwilio yn ôl genre. Felly os dwi'n clicio genre ac yn chwilio am gerddoriaeth werin, chi'n hefyd chwilio yn ôl naws. Wnaeth chi wedi dewis, allwch chi glicio ar y botwm sy'n gweud download, a bydd y track sign yna yn lawr lwytho hefyd i waelod eich ffenest chi ar Chrome. Dewch ni gael mynd i'r ail slide ble mae yr peth bach cyntaf dwi'n mynd i gallu gwneud, sef helpu gyda'r llestri. A nawr mae angen i ni uwchlwytho'r fideo yna. Nawr, fel allwch chi weld, yn automatig, yng nghornel top y slide, mae'n cynnig i ni i ychwanegu llun neu fideo. Cliciwch ar y botwm sy'n gweud fideo, a bydd pwrw'r ffeiliau eich cyfrifiadur chi'n ymddangos. Mae'n siŵr bydd yn edrych felly tyma bach yn wahanol i ni, ond beth sydd eisiau chi wneud yw chwilio am y folder downloads, ble mae y ffeiliau wedi cael ei lawr lwytho i'ch cyfrifiadur chi. Fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am yr un o'r golchi llestri. Nawr, allwch chi weld bod pob ffeil sydd ddim yn fideo yn ymddangos yn llwyd, a mae hwnna'n helpu ni ddod o hyd i'r ffeiliau ni wedi lawr lwytho. Felly'r unig ffeiliau sy'n modd dewis yw y fideos i ni wedi lawr lwytho. Dyma'r un o'r sync fan'na. Dwi'n clicio ar hwnna, dewis open, a nawr fe welwch chi bod Creative Cloud Express wedi dewis o'r fideo yma tair eiliad gynta'r fideo. Nawr, os chi moyn y fideo i fod yn hirach, os chi moyn defnyddio mwy o'r clip yma, allwch chi lusgo y dolenni yma, chi'n gweld? A nawr, mae'n defnyddio 8 eiliad o'r fideo. Neu, os ys well gyda chi gadw fe i tua 2 eiliad, ond defnyddio gwahanol 2 eiliad o'r fideo, dyna gyd sydd eisiau chi wneud yw cydio yn y ddolen ganol yma, symud ar draws mwyn bod chi'n cael y darn i chi moyn gweld. A i fi, dwi eisiau gweld yr pentwr llestri yn y sync, felly mae hwnna'n ddelfrydol. Iawn, unwaith chi'n hapus gyda'ch dewis, chi'n glicio wedyn yn y cornel top ochr dde ar y botwm sy'n dweud cadw, a mae hwnna'n mynd i lwytho'r fideo i'r sleid. Nawr, dwi'n mynd i symud ymlaen i'r ddau sleid nesaf a gwneud gwmws yr un peth. Nesa, dewch ni gael edrych ar y gerddoriaeth. Nawr wrth gwrs, wrth glicio ar tab cerddoriaeth yng nghornel top ochr dde y sgrin, mae yna lwyth o ddewis
o gerddoriaeth cefndir o fewn Creative Cloud Express. Ond, falle, os ych chi wedi creu sawl fideo erbyn nawr, eich bod chi wedi syrffedu tymed bach ar rain ac y moyn ychwanegu'r un i chi wedi lawr lwytho o un o'r gwefannau ar-lein. Felly, mwyn gwneud hyn, cliciwch ar y botwm ychwanegu fy ngherddoriaeth. Mae'r un ffenest yn ymddangos yn y tro yma, dim ond ffeiliau sain sydd yn ymddangos yn yr achos yma, MP3. Clicio ar hwnna ac yn dewis Open i uwchlwytho'r gan yna i'r prosiect. A dyma ni, mae'r gan nes i ychwanegu nawr ar gael i fi fan hyn yw osod ar y prosiect. Beth am i ni nawr edrych ar ychwanegu troslais te i'r sleidiau yma. Dewch ni gael mynd i'r sleid gyntaf, Gwnewch y pethau bychain. Ac mwyn recordio troslais, dyna gyd sydd angen i chi wneud yw clicio a dalach botwm eich llygoden i lawr ar y microffon tra bod chi'n siarad ac yna gadael y botwm i fynd mwyn stopio recordio. Ar ddydd Gŵyl Ddewi leni, cofiwch wneud y pethau bychain. Yna, dwi'n symud ymlaen i'r sleid nesaf, sleid 2. Pethau fel helpu olchi llestri. Symud ymlaen i'r sleid nesaf. Hongian dygot ar y bachyn. Ac yna ymlaen i'r un olaf. Neu bod yn fwy amyneddgar efallai. A ymlaen i'r un ola. Cofiwch ddathlu dydd Gŵyl Ddewi ar Fawrth y cyntaf. Iawn, dewch i ni gael gweld hwnna nawr te o'r dechrau. Felly cliciwch ar y botwm chwarae fan hyn. Ar ddydd Gŵyl Ddewi leni, cofiwch wneud y pethau bychain. Nawr, yn yr achos hyn, mae sain y gerddoriaeth tym bach yn rhy uchel. Felly o dan y tab cerddoriaeth, allwch chi newid lefel cyffredinol y gerddoriaeth gan lithro'r togl yna lawr. Ond beth yn ni'n mynd i roi ar y sleid gyntaf ar un olaf? Wel, ar gyfer y ran yma o'r dasg, beth am ddefnyddio adnodd arall o fewn Creative Cloud Express mwyn creu collage o luniau o Gymru ac yna ail uwchlwytho hwnna yn ôl i'r fideo. Yn ôl ar dudalen cartref, cliciwch ar y botwm plus i greu prosiect newydd, a'r tro yma dewiswch collage o'r ddewislen. Nawr fan hyn, allwch chi chwilio am luniau. Nawr, dwi'n mynd i chwilio am Sir Benfro, ond allwch chi uwchlwytho lluniau, chi wedi lawrlwytho o beiriant chwilio arall ac yn y blaen. Dewiswch y lluniau chi moyn, cynnwys yn y collage, cliciwch ar tafaint i chi eisiau, a bydd rheina wedyn ychwanegu draw fan hyn i'r rhestr luniau sy'n mynd i fod ar y collage. Unwaith chi'n hapus, cliciwch ar y botwm nesaf sydd ar waelod y sgrin. Nawr mae'r cam yma'n bwysig, mae eisiau chi ddewis o dan y ddewislen safonol sgrin lydan. A bydd hwnna'n meddwl bod eich collage chi'n mynd i fod yr un maint a'r fideo i chi'n creu ar y pethau bychain. Dyma ni'r delweddau wedi llwytho i fewn, a chi'n gweld bod y collage wedi cael ei osod yn automatig. Nawr, mae eisiau chi feddwl nawr ble mae'ch testyn chi yn mynd i fod. Nawr, mae'n hestyn i'n mynd i fod yn eitha canolog fan hyn ac yn eitha mawr. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu petrial mawr mwyn creu rhyw fath o flwch testyn. I wneud hyn, dwi'n chwilio o dan eiconau am betrial ac yna yn ei ailfeintio ac yn dewis lliw addas ac yn lleihau'r gweledwyedd mwyn gweld y lluniau tu cefn. Allwch chi hefyd ddod mewn a eiconau Cymreig os hoffech chi. Unwaith rydych chi'n hapus, mae'n amser i arbed y prosiect ei lawrlwytho fel ffeil PNG i'ch cyfrifiadur. Yna, ewch yn ôl i dudalen cartref Creative Cloud Express ac ail-agor eich prosiect fideo. Dwi'n mynd i glicio'r sleid cyntaf a tro yma ychwanegu llun yn hytrach na fideo. A dwi'n mynd i lwytho'r llun i fyny. A dyma fe fan hyn, collage, pethau bychain, open. Yna allwch chi newid maint y testyn a'i osod ar y lle cywir ar y sgrin. Nesaf, dwi'n mynd i fynd drwy bob sleid un ar y tro a dewis y cynllun gorau mwyn gweld y fideo a'r testyn yn glir. Ar y sleid ola, dwi'n mynd i uwchlwytho'r collage eto, ond efalla'ch bod chi'n moyn creu ail collage neu ddyluniad arall fan hyn. I lawrlwytho ffeil MP4 o'r fideo, cliciwch ar y botwm llwytho i lawr, neu os am rannu'r fideo ar-lein, cliciwch ar rhannu ac yna cyhoeddi, cliciwch creu dolen, ac yna, copiwch y ddolen a'i rannu neu llai ar e-bost neu Google Classroom, Just to Easy ac yn y blaen. Dyna ni, dwi'n siŵr eich bod chi'n gytuno bod defnyddio'r technegau yma yn cynhyrchu fideos sydd hyd yn oed yn well o ran safon na rai ni fel arfer yn cynhyrchu gyda Adobe Creative Cloud Video.
Dewch nôl ar gyfer y fideo nesaf ac os ych chi wedi mwynhau'r fideo yma, cofiwch dan ysgrifo i'r sianel. Hwyl am y tro!